Hello, tuni Kuki News in ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong igamsung uva thilsoh jat chom chom ho hin seikit u hitin. Tuni 25 November 2025 ahitan, Christmas jong hung lhung vah ding ahitan, tuni hiche video hin ve jouse nabonchauvin advance Christmas chibai jong kahin bol in ahi. Igamsung uva thilsoh jat chom chom ho hi ivetna hile lungdon jong aumin, akhenkhat hi lunghang tahtah jong ium uvin, akhenkhat kinemlel tahtah jong ium uvin. Ahinla inamsung igamsung uva ijat chanpi nam khat se hi lungdet tah a ipan uva hile, lungling launa ding ima umpon, kichatna ding ima umpon, kineplelna ding imacha umpoi ti jong hi neocha iga sei masat u ahin, Naga numei khat Delhi a drugs a kiman e ti jong hi mu ahin, amin che lheh jengin, hiche ipi bola min che ham, ahilouleh Naga numeinu hi iti kimatna, ipi jeh a chu min che ham ti jong neocha hin sei u hitin. Chule Committee on Protection of Tribal Area Manipur ti a jong hi amahon jong thuphon abol uve ti ho jong mu ahin. Final warning apehna ho jong aumin, final, itiham khat a Meitei in hiche tobang tohgon ahung nei kit na hile ti a chu gihna ho ahilouleh thupehna thuphon hita chu aneina ho Committee on Protection of Tribal Area Manipur thuphon ahin. Hiche ho jong neocha hin ihin vetlhah kit diu ahi. Tuhin igamsung uva thilsoh ho abanban in hin ve leu hen. Hichea hi gave leu chun news ho a kijih ho le Meitei ho thu bol dan ho ahilouleh panlah dan ho hi akibang poi. Ivetna hile hichea hi protest against Sangai Festival ti hi chu. Protest against Sangai Festival ti chu. Sangai Festival deilou jeh a chu kiphinna aume ti hi chu. Ahile Kuki chaten Sangai Festival iman bang uva hi Meitei ho hin igamsung uva suhboina dinga tohgon anei jing pau hi ivetna hile, tuni chan geiya eiho Kuki chate jong imit u keu nailou dan a hi akimu in. Ajeh chu Sangai Festival chu Kuki chaten iman u hilou chu, Meitei ten akiman u hi chu. Amaho capital sunga akiman u hi chu. Ahile, ipi bola chu Kuki chate gamsung chu achu ham? Sangai Festival, hiche hi aphat chenga tu hapta sung sese a video hung kisemna a jong hi kana ha sei pen ahin, ahinla tuni chan geiya hi ilamkai hovin jong ahedoh naipon, koimachan jong hiche against na a hi thusoh jong ibol pouvin. Tuni a Meitei hon Sangai Festival against a protest abol uva hile chun, ipi bola Kuki gam hung lut go ham? Hiche hi idonbutna diuva avel avel a kasei ahin. Ahinla tuni chan geiya hi koimachan donbutna ipe pouvin, ajat chom langa hi donbutna ipe pe jeng uvin. Amahon asei u chu displaced person ho hin agamsung uva genthei hahsa a displaced person um ho, galjam ho donlouva Sangai Festival man dinga tohgon anei uve tia lungkim louna a chu protest abol u hi chu. Ahile ipi bola chu Sangai Festival kiman gotna a kiphinna nei ho chun Kuki chate gamsung ahin jot jot jeng u ham? Nanghon hiche tobang tohgon nanei jeh uva tunia IDP na um u ahin. Ahile ipi bola tunia nangho gamsunga Sangai Festival kiman ding jeh a chu Kuki chate gamsung, hiche langa plan nagon uva, langkhat langa Kuki gamsung chu nahin tup jing u ham ti pa hi donbutna khatvei beh nei leu hen ti hi deisahna jal a chu avel avel a kisei ahin, ahithei ahile lamkai hon jong ilunggel u khel u hitin. Hiche ho donbut theina dinga tohgon inei diu ahi. Achang le going home, home coming ti tobang ajat jat asei uvin. Jachat jong aumin, tua hi Sangai Festival chu kadei pouve atiu le, Sangai Festival suhmitna dinga, hiche manlouna dinga chu tohgon nei taongo, ipi bola chu border langa, buffer zone langa Kuki chate kho theilou chu avel vel a ihin phin u ham ti pa hi idoh u angai. Center Force ho jong ihil u angai ti hi kaseidoh nom ahi. Jan hi a jong chu gave leu chun displaced person ho, villager hon Center Force ho nasatah a ana phuvin, hita chu nasatah a kinotona ana umin tear gas ho chan gei jong ana kikap me ti ahin. Security force le displaced person ho kinoto ahi ti. Hiche lah a chu hoitah a kive hen lang hile, kiphinna hin nei ho chu eiho kho kom lah ahilou le buffer zone kom lah a in nei ho hi bou chu displaced person koima jao kit lou di. Thingnoi in sum apeh a, kiphinna dinga sum neokhat khat apeh uva hiche uva ahin til ho bou chun tohgon ahin nei u hi chu. Hijeh a chu ipil thei u angai kati jina chu ahin. Hiche uva jong hi gave leu chun Meitei hon hita chu igamsung uva boina jat chom chom ahin sem uva, kagamsung u ahi, hiche hi keiho kho ahi, hiche keiho gam ahi, keiho district ahi tia security force ho ahin phut uva, amaho center force ho tilouva state force ho chu gave leu chun akho uva patna ahung kilhonpi u chu. Ahung kilhonpi uva, hita chu ama khenkhat in milham ho chun placard jat chom chom choi a kiphinna ahin nei uva, a state force hon ahin jui jui jeng u chu, ahin jui jui jeng u. Ahile buffer zone ahin kho kal ding phat uva chu center force ho toh hung kitoh u chu. Center force hon ana ting hih hen lang hile chun, jan hi a athilgon ho bang ahilou le jan hi masa a thilgon ho bang chu ivetna hile Meitei ho hi state force ho toh kitho a, hita chu hung lut go u chu, agamsung chu hung ahin lo got u chu, eiho gamsung ihin chu ti di ta chu. Hiche chu ahin tua hi popular government semdohna dinga boi boi jeng u ahi chu. Hiche abol theilouna pau chu ipi jeh ham tile, amaho force ho hin power anei tapouve ti hi chu tuletu a Manipur gamsunga PR aum hi ihetsoh keu chu. Hiche PR aum jeh a chu state government in tha neilou chu. Hiche athanei kitna ding le tua mipi ho le state force ho ahung kilhon dan chu kasei tan, hiche ho se ahung kilhon lut theina diu, hiche ho chun power anei ahile chun nomtah a hung lut thei diu chu. Hijeh a chu center force ho jong state government in control bol thei chu. Hiche na dinga hi nasatah a popular government abol got u hi chu. Hiche abol got jeh uva hi chomkhat igamsung uva boina asem ho, ahilou le kiphinna jat chom chom abol ho hi thip u hi chu. Ahivanga chu imacha alolhing theilou phat uva, tua popular government form ding atiu jong aform doh theilou phat uva chu iti tam tile kiphinna ahin pat kit u hi chu. Tua jong hi hoitah a gel leu hen, 2027 teng le hin election hung um di chu igamsung uva. Hiche ahung lhun masanga hi agangthei lam pen a popular government sem ding ti hi chu amaho lunggon chu. Ipi jeh ham tile, hiche election ahung lhun teng le eihon isupport lou uva ahile chun hiche election jong fail kit di hi chu. Aban le tua PR um pa jong hi kum thum PR ahung um ngei ngei le chun government ijakai dissolve kibol ding, kitha election fresh tah a election kibol ding hi chu. Hiche pa hi adeilou hi chu. Hijeh a chu BJP hon jong panlah thei chan alah uva, Manipur gamsung ahin vil uva, government thah semna dinga jong hi tohgon anei jing u chu. Hiche na dinga jong chu BJP lamkai ho keu hitalouva, RSS leader ho nasan gei jong agamsung velha a hung chu. Ahivanga Kuki chate le Meitei te ichen dan u hi, Meitei achom a cheng, Kuki achom a cheng, ahile hiche teni akichonto thei poi ti hi phatetah a amu ta chu. Amu phat uva tua thulhuhna anei theilou chu. Mo a, Congress langa MLA mingol khat in RSS in vai hin hom hen lang le gamsung uva chamna um ding ahi ati a. Ama Congress hi jong le RSS ho aga pachat dan ho chu ivetna hile, jachat jong um. Koi angol bol got ham, ama ngol banga chu Kuki chate jong ngol dinga chu eingol bol got dan ahi akimu in. Hijeh a chu koima ilunglhah lou diu, detchatna ipan diu, idinna uva hoitetah a idin diu ahi ti hi kanam mite ho kahin tep nom ahin. Hichea thu report kimu dan dungjuia hi gave leu hen, CSO le Center Force hon police, SDC jaona a kihouna ana neinauva chu ahile. Hichea amahon asei chu ipi dia buffer zone Meitei ho hin ahin khokal u ham. Hiche hi nanghon pan phatecha a nalah lou jeh u ahi. Ahilouleh nangho kineppi a, nangho buffer zone a na um jeh uva, nangho na kinganse ahiuvin. Ahinla, nanghon najo lou uva ahile, hung lutsah uvin keihon kithempi uvinge, tia hi donbutna nabol chu CSO ho, eiho lang hon na. Ahile hichea hi donbutna kimu ti ahin. Hichea donbutna ahin pehnauva chu tuni chu mi tamtah na, mi tamlou dan a kamu uvin. Hiche chu keihon jong baithetna kana tin uva ahile, atamjo pi hi numei tampi ahung phat uva chu sepai hon ikhut kilha theilou, itoh ding bang kitong thei talou ahi. Ajeh chu security force numei sepai ho hi Sangai Festival a dinga hi duty a kisol gam phat na chu hilanga numei hung lhom kha a, numei tampi Meitei ho ahung phat na chu ana kiting jou lou ahi, ti hi amahon donbutna eipeh u chu. Ahile a point nina a chu, hiche vang chu, bol hih beh uvin, ti chu hichea anina ahi, nanghon najo lou uva ahile keiho nei kithemsah uvin, keihon hin kap uvinge, tia ana seina pau chu donbutna bol chu, hiche vang chu bol hih beh uvin, kap ding ahi jongle keihon kap masa nauvinge, ti hi, eihin lhamon nau Center Force hon na, Kuki chate ahin lhamon nau ahi ti hi mipi henga phonlatna ahin bol u ahin, hiche chu tuletua Center Force ho le hiche laiya, civil society ho kihoulhahna ahilouleh Center Force hon eiho Kuki chate eihin lhamon nauva thu asei nau chu ahi ti pa chu, neocha iga phonlat u ahin, chule hiche chungchanga ihet thei diuva jong chu neocha PR ahilouleh popular government chungchang ho jong chu iga sei be u ahi. Tuhin hichea hi ga ve leu chun Committee on Protection of Tribal Area Manipur ti hi. Hiche Kuki Hills ho protection na dinga form kibol a, amahon press release ahin bol nau ahin, hichea hi ga ve leu chun tuni mama a ahin bol u ahi. Amahon asei nauva hi, hoitah a isim sim a ahile ken hichea hi lhomcha khat kahin dohsah ahi bouvin, ahinla atamjo pi sautah jong um nalai ahin, hichea chu, hichea Committee on Protection of Tribal Area Manipur kiti hon donbutna ana nei ho, warning, last, final warning ti ho apehna ho jong um ahin, ahinla hiche ho chu kahin vetsah tapon, hijongle isei nom pen u le tunia Committee on Protection of Tribal Area Manipur hon apan bang uva hi kanam mite hon jong ilungthim uva ikikoi uva, hiche hi hoitah a idinpiu ngai chu tunia amahon hichea committee hon asei nauva chu ahile Purum Likli Village kiti, Y Langkhong Village kiti, ahilou vaile Satang Village kiti, hiche ho jouse hi Meitei hon Imphal East District dan a ana sei uvin, hiche hi Imphal East District ahipon, Kuki chate gam ahi, Kangpokpi District in ahop ahin, ahinla tua hi nanghon documents ho ahilou louva register nabol uvin, dan dihlou tah a, hita chu tohgon nanei uvin, hiche mun ho jong hi Kuki chate gam hitalouvin, Meitei gam tia nasei u hi adih ahipoi, hiche hi tribal area ahi, hill area ahi, hiche keiho gam ahi, keiho district in ahop ahin, keiho gamsung in ahop ahin, ahithei ahile Meitei hon hiche ho se jong Imphal East dan deuva nahin sei u hi thil dih ahipoi. Hiche hi adih ahipoi. Hijeh chun hiche gam ho jong hi keiho Kuki chate gam ahi ti hi, avel vel a kasei u ahi. Hiche ho nahin vel toh kha uva ahile phalou ding ahi tia chu final warning jong ana bol uve ti chu ihet theina diuva isei u ahin, mi tampi hin kei gam nang gam ti hi iha sei uvin. Ajeh chu phat masa jong chu, pahcha lei kibolna a ZUF hon ahin suhsetna ho chu koi gam ham, koi gam ham, akoi gam a chu iboi u ham kati. Na, Agam a chu boi ding ahipoi, hiche lai chu alangkhat a agamkai dinga, sei dinga chu. Henge haosa chu, ahaosa a gamnei chu, eimi Kuki ho kihi nante hijongle, a district hisap ma chu isei tengle chun, Milong ho gam hi chu. Hijeh a chu Milong hon hiche chu control abol got u hi chu hijongle tua hi Kuki chate jong lungthim neitah a kipang ahin, ahinla mi khenkhat in comment a chu, koi gam ham, koi haosatna ham ti jat jom jom idong. Hiche chu eiho haosatna hijongle, amaho district in ahop tengle chun boi chu hiche tobanga chu tu chunga hiche hi Meitei gam hihen koi gam hijongle, koi kho hijongle, Kangpokpi district in ahop ma ahile chun Kuki chate gam ahi, ti hi chu. Hijeh a chu tuletu a hi Meitei ho hin achenna khomun ho hi Imphal East district a hi loilut teitei dinga tohgon anei jing u hi chu. Hiche hi tuchung committee ho hin hiche chu adihpoi. Kangpokpi district in ahop ahin, hiche hi Kuki chate gamsung ahi, ti ahi. Phatetah a donbutna ana peuve, ti jong chu ihet theina diuva iga sei u ahin, tuhin akikah lah khatna project chungchang ga sei u hitin, jan hi a chu kana tam sei thim dan ham. Mi tampin pan ihin lauvin kipa um lheh jengin, jan hi a chu 76 chan ina sei u ahin, ahinla tuni a hi 76 ma patna 92 chan gei in pan ihin lauvin ahile, 100 ihung lhing dih dih uvin. Kuki Channel Family WhatsApp group ma jong khu member 500 val i um ahin. Ahinla, member a jao ho jouse hi, hiche tobanga pan hin la a, hiche pan ahin lah nauva kona chu, hiche group ma ho ki add ji a, aphat cheng le i gam i nam in hahsatna, gentheina akinei a, project ihin nei teng ule, hichea chu pan ilah soh kei theina diuvin, i group uva information na kipe ahile, thakhat a pan ilah jeng diu ahi, tia kinoptona dungjuia chu ana kipe, ana kibol ahin. Ahinla tua hi 500 lang kium ahin, channel a subscriber ho ti talouva jong. Hiche Kuki Channel Family members ho sese jong 500 kival ahin. Ahinla tuni a hi, pan hin la ho hi i vetna hile, athah hi atamjo tobang type ma hi aumin. Hiche jong hi Kuki Channel Family members ho i hei u hitam ahilouleh, i panlahna ho chu khatvei nivei i lah uva ahile tua hi i chim u hitam. Ahithei ahile, khangthah kit u hitin, jan hi a kasei banga chu pengthah u hite. I gam i nam ngailutna dinga hi, lhagao sehseh a pengthah angaipon, tahsa langa, nam langa jong hi i pengthah u angai ti hi kaseidoh nom kit in Kuki Channel Family members ho avelin, kahin tem kit in. Pan hin la nailou hon jong, pan hin la soh kei dingin avelin kahin temin. Tunia 77 a patna, 92 chan geiya pan hin la ho, nachung cheh uvin avelin kipah thu kahin seiyin. Nanghon hiche tobanga pan nahin lahna jal uleh, nanghon i gam i nam hat ding le pankhom ding deina a pan nahin lahna ho hi Pathen in jong phatthei hin boh intin, i panlahna ho, i tohga ho jouse hi Pathen in nikhat le aga imusah tei tauhen ti jong hi iga tep nom u hintin. Chule tunia hichea pan hin la a, anei khamkham a i gam le nam a dinga pan hin la ho jouse Pathen in phatthei naboh uvintin, asanga tamjon, ale sanga tamjon Pathen in nahin nungpeh kit tauhen ti jong chu, kahin seithei hintin. Chule tunia 77 a patna, 92 chan geiya pan hin la a, man of the match ti ding ham, ahin tamtoh pen hi tunia hi tam uvin. Akhatna a hi Chongboi Kelong ahin, anina a hi Hoinu Shillong ahin, abana Helun Khongsai ahin, aban kitna hi Mangminthang ahi kit in, aban kitna hi Henminthang Kipgen ahin, hiche achaina dinga hi Ngainu Sitlhou. Hiche ho se, amaho mi gup min, tunia hi pan nasatah in ahin lauvin, sang khat khat na ahin toh uvin, amaho gup hi tuni pan hin la la a hi asang pen ahiuvin, avela jong adehset in amaho chunga avelin kipah thu iga phon kit u hihen lang, i gam i nam a dinga hi pankhom ding, dinkhom ding, tohkhom ding ti teng le hin, kiphal tah a, ibol uva ahile, ilolhin diu ahi ti jong hi kaseidoh nomin, masanga jong kana sei jing tan, in mun kinei nailouva, in isah got uva ahile, iboi diu ahi. Amasapen a gam inei u angaiyin, gam inei tengle, in ijat kisa jongle, bit ding ahi. Tua hi gam inei lou jeh uva, building hoi tahtah itung uvin, in hoi tahtah isah u jongle, Meitei ho ahin, Milong ichenpi ho ahin, eihallhah peh uva, eisuhset peh u jongle, sei ding kihelou ahi. Hijeh chun ahithei ahile kana mite ho, tu chunga gamtum idelnauva hi, ibonchauva pangkhom u hitin, ithao jekhom soh kei leu hen, in neocha khat sa jongleu hen, dettah a ding ding ahi ti pa hi, achaina a kaga tep nom hintin, tuni chan geiya pan hin la nailou hon jong, hichea hi account number, IFSC code min ahin, aban le GPay jong ahin kikoi in, hichea kona hi pan ilah jing thei u ahin, pan ilah uva kithopina ihin bol teng ule, screenshot bol u hitin, hiche number a hin thot u hitin, hileu hen nangho jong, Kuki Channel Family WhatsApp group a chu nahung ki-add diu, a link nahin kithot intin, hichea kona chu najao thei diu ahi. Tulaiya social media mandan ithep lou jeh uvin, ajat jat na, i group ho pouva, Meitei ho ahung jaova, Milong ho ajao jongle, kihelou tobang ahin. Hijeh chun, hiche Kuki Channel Family Group hi hoitah a maintain kibol ahin, eimi tilou, ahilouleh igam inam ngailu lou ho jong hi ki-add lou ahin. Hijeh chun Kuki Channel Family WhatsApp Group a hi igam inam a dinga panla ho, igam inam ngailu ho chacha bou kilhenga kikoi ahi ti jong chu avela iga sei thei u hintin. Tuhin i topic uva ana nunglut kit taleu hen, Manipur gamsunga pasal khat ana kiman e ti hi chu, ama hi ipi jeh a kiman ham tile, social media a content asem a, video dihlou tahtah, misleading video na, mi chekhel theina ding, mi khat le khat kinah theina ding, ahilouleh mi khat in dihlou tah a pan alah theina ding, community khat le community khat kinah theina ding, social media a hi post ana bol in, a video hi ana viral sah e ti hi chu. Hijeh a chu Manipur Police in ama hi ana man tauve ti ahin, ana mat pau hi Yumkhaibam Santi Kumar, kum 25 mi ahin, ama chenna hi ahile, Awang Leikai, Haraoro kiti Pangei a Imphal East, Hop sunga cheng ahi ti jong hi ga het thei diuva i phon u ahin, chule hichepa hin video jat jat hi ana bol a, khat le khat kinah theina ahilouleh interview aga bol a, hiche interview abol te koma chu hiche tobanga hi thil bol leu hen i ati dem ti ahi. Video ho jong chu vetsah a, ahilouvai le interview abolna a jong hi a interview bol ho chun ama ngaidan sei talou, a interview bol ho joh chu ama ngaidan share pi a, hita chu khat ho chu aphondoh sah a, hita chu video ana sem dan ahin, hijeh chun Manipur Police ho hin ana man uvin, Section 505 ahilouvai le Indian Penal Code IPC dungjuia hi Section 153A ho jong hi, hita chu ama hi apankhum uve ti ahin, section jat chom chom hi apankhum uvin, hiche ho hi hoitah a sim leu hen i het diu ahin, hiche hi IT Act 2000 dungjuia hiche dan toh kitoh lou jeh a chu hichepa jong hi ana kiman ahitai ti chu hetthem na diuva i sei u ahin, eiho hin thil khat i bol uva ahile, apetpetna result hung pot ding, apetpetna action hung kila ding dan a i ngai jiu ahin, hiche chu hilou ahi. Indian government in thil ijakai phatecha a ahin khol jia, action ahin lah ji ahin, hichepa jong hin tuni ahilouleh jan hi dung, tu hapta sunga abol a kiman ahipon, masanga patna ana bol ho chu police hon ahin khol uva, ahin hetdoh phat uva chu tu phat sotpi nunga hi ahin matdoh pan u ahi ti jong chu hetthem na diuva i sei u ahin, hijeh chun social media mandan jong hi them u hitin, tuni a kabol a, hapta khat lhingta, lha khat lhingta, kum khat le keh lhingta, kum ni val ta a, koiman ban i man lou tia, aban ban a i hin bol uva le, eiho chunga jong hiche tobang thil ho hi hung lhung thei ahin, hijeh chun ka nam mite ho, social media mandan jong i chih thei diu, i chih thei diuva i hung kihetsah kit uva ahi. Tu hin hetsahna ahung kibol in, hiche tobang hetsahna hung kibol Women Society ahin, Youth Club ahin, Khaopijang Village, hiche ho a kona thu hung kihetsah hi, ka seikhel lou uva ahile, hiche channel sehseh a jong hi athum veina lang kahin seina hiding ahitan. Hiche hi tulai mihem ho, iti sei ding ham, kihisah ahilouleh kichangkangsahna, kithupisah, ki western sah ti ding ham, mi khangtou dan a kigel, lunggel ho, nei ho. Na, ahivanga chu iti ham, achondan i vetna hile, tulai thinglhanga cheng ho, ABC hello ho sanga jong, achondan chu bebhar bei. Na, ti ding ham kol hon, tua, discipline bei, ti ute, sappao a sei leu hen. Discipline umlou, na, dan jui themlou, hiche ho ngen hi bou chu. Ahivanga chu la ama achondan chu mi sangsanga dressing lang hihen, ahilouleh hamdan lang hihen, kicheidan hihen, che le vat le ho hihen, gari atouna san gei jong hi i vetna hile chun. Kithupi a, kithupisah ama imacha hilou. Asunga imacha hetkhenna neilou mi kitam hi chu i nam sung uva. Hijeh a hi tu chunga jong separate administration i thum vang uva hi i kivaipoh theilou hel nau hi. Hiche tobang lunggel i nei jing jeh uva hi i gamsung u hi khangtou theilou chu. Tua jong hi, hichea Women Society le Youth Club hon hetsahna ahin bol pau hi gasim leu chun sunrise ve, nisa soh ve dinga che ho tina hi chu, moonlight na, jana, lha ve dinga che ho, lhang chunga gakal ti ho hi chu, hiche ho dinga hi point li lang ahin pe u chu gave leu chu. Point khatna a chu, khosunga gari speed 20, 30 per kilometer val a hatna tol phal ahipoi ti ahi chu. Khosunga gari speed hat jeh a boina tamtah asoh tan, hiche ho ve ding dan, hiche ho vetna dinga dan hung kibol ahi. Na, hiche nisoh ho, moonlight ho, hiche ve ho dinga hi, hiche dan kisem hi chu mi jouse a ding hilou chu. Hichea thinglhanga gakal ho, mola gakal a, nisa soh ahilouleh nisa lhum, lha, jana moonlight ho gave ding, hiche ho dinga hi dan kisem hi chu. Aban le anina a chu, nilhah lang pung 5 a pat a jingkah lang pung 5 vela nungah gollhang sunrise ve, ti chu nisa soh ve a che hon, khosung mi imut mosah jen a, gari hatol, gari natol uva, na eu u hi bol talou dinga hetsah ahi, ti hi chu. Aban le, athumna a jong hi, janthip nunga husan, na, ti chu, eu lah lah a, gari sunga gari music system lha ham, ahilou vai le gari a sound ngei a ngei a lha a, lhaile ho kiseina hi chu, loud sound na. Toh umchan kilom louva, vah le hon, boina atoh le, aman mo akipoh ding ahi, ti chu khosung ho hin tua strict tah a ahin bol diu, ahin ven diu, hichea volunteer hung kisem diu, itiham khat a boina ahin toh ahile, khosung mi ho chunga ngohna kibol thei talou ding tina hi chu. Alina a hi khosung lah a gamsung, khosung lah le gamsung lah a nisa ti chu. Eiho hi khamna thei langa kilop chu, jachep ahilou vai le, ju don, na, drugs bol, lou chang ne, jat chom chom ki um chu. Hiche ho party bol, husan umchan phalou a, chon a um le, um a, akimat doh le, dan dungjui a kibol ding ahi, ti hi ahin, hijeh chun, eiho gamsunga hiche tobang a um ji teng le, mipi ei phatlou jeh a, kho pumpi in jong gentheina atoh thei, ijat pumpi in jong gentheina atoh thei, iphung pumpi in jong gentheina atoh thei, i insung in jong, inu ipa nasan gei in jong, jachatna, hahsatna mi maiya gakuna ngaidam thum ti ho jong hi um thei chu. Ipi jeh inem tile nang chonphat lou jeh in jouva kasei tah chu. Lekha BA MA sim in lang, ahilou le master sim in lang, ipi degree choi in lang, doctor ahilou le IAS, IPS hi jong le chun, bebar na nei louva, chondan khandan na thep louva ahile chun, na insunga dinga chu jachatna, na nampi a dinga chu jachatna, na lhut thei nalai chu. Hijeh a chu hiche tobang dan hung kisem chu. Tuni a hi, eiho gam keu hilou chu, gam dang danga jong min sunrise vetna anei soh kei, ahilou le nisa lhumna, hiche sunset ti ding ham. Hiche ho jong khu avetna anei soh keu chu, ahivanga tuni chan geiya koima chan complain hiche tobang anei lou chu. Eiho gamsunga, masanga patna nisa soh, nisa lhum, kive jing hilai, in mai, in tola jong vet thei chu la. Hiche chu, hiche mola chu iga vetna ahile, kichangkang deu ahilou le, kithem deu, hoichom ahilou va ahile, ei chu kikhangtou dan a, ikigel pau hi, jachat um ta ahi. Hiche ho min sum holna aman u ahi bouvin. Hijeh chun, ka nam mite ho ahithei ahile, chondan khandan jong hi them u hitin, inam sunga thilpha um ho hi ajadan heu hitin, amanchah dan hi them leu hen, hiche tobang thusoh ho hi umlou ding ahi, ti jong hi tunia hichea sunrise hihen, moonlight hihen, hiche ho venom hon ihet diuva kahin sei ahin, mi ibonchauva vang chu kiphamo jong hilou maithei, khat le ni phatlou jeh a, adang jouse jong iminset sang uva, thil manchah dan ahilou le thil bol dan ho ithep u angaiyin, hiche ho hi ikhantou lou nau ahin, jana lha venom hon jong in tol in maiya jong vet thei ahi. Ahinla, nang nadongmanu, nadongmapa toh nakimuto nom jeh, chance namu nom jeh a hiche langa chu nache a, jukham puma naga eu jeh a chu, adang tampi jong nasuhset thei, adang tampi jong nasuhminset ahi, ti hi ikihet nauva, tukal hichea iche ding uva hijongle, che pou te kiti poi na, che soh keu hite, gaveu te, ahoi ahile veu hite, ahinla, dan chu hoitah a jui u hite ti pa hi avela amahon request ahin bol dan dungjuiya chu ihin phondoh u ahin, achaina dingin gasei kit leu hen, Churachandpur gamsunga jong security force hon operation ana bol bol uvin, hiche ana bolnauva Ningthiching a patna, Ningthiching kho a patna kilometer 5 a gamla mun khat ahi, security force hon jong hitia chu thal manchah jat chom chom tampi jong ana mandoh uvin, pistol semthu ho ahin, M-code ahin, ahilouleh hitia pumpi isem ho jong tampi ana mandoh uve ti ho jong hi mu ahi kit in ahi. Tuhin injouva iga sei u Naga numei khat, Nagaland a kona Delhi khopi sunga ana kimannu chungchang hi gasei leu hen, tuletu a hi ama hi aha kisei lheh jengin, ipi bola ha popular dih ham, ahilouleh ama seh seh hi drugs a kiman ham tile hilou ahi na, midang tampi jong kiman ahi. Ahinla a record hi veleu chun crore 262 hi chu amatdoh u hi, aman hi hisap leu chun hiche hin state khat hoitah tah a semdoh thei chu, state budget khat hi chu, state khat a dinga kum khat budget jat lhing jou hi chu. Hijeh a chu tu chunga hichea Nagaland gamsunga numeinu amatdoh nu hi amin che lhehna hi, hiche crore 200 le ti val lang peh amatdoh jeh uva hi, nasatah a ama hi tuletu a dinga India gamsunga dinga jong record khat ahin, hiche tobanga drugs ijat na kivei a, drugs jat chom chom a kivei a, thal jat chom chom a kivei ho sanga jong hi ivetna hile tu chunga hiche Nagaland gamsunga kona numeinu hi sangjo crore 262 langa business bol kimandoh khat hi tu chunga nasatah a hung viral ahi. Ama hi athil matdoh u hi alhom ahipon, a kg a jong hi ivetna hile sangtah gei jeng ahi. Hijeh a chu tu chunga Nagaland gamsunga numei kimandoh, drugs a kiveinu amatdoh jeh uva a popular na pen chu ahile India gamsunga dinga jong ama hi atam pen ahi nalai ti ahi jeh a chu ama hi nasatah a min che ahi. Alangkhat a gasei dinga chu ibol a ibol tahtah le againa dinga bol ding ahi ti tobang tai ma. Tu chunga hi, hiche Nagaland a numeinu hin bol ngal ngal a bol, ibol ta ahile hitin bol ding ahi ti tobanga bol dan ahi in, hijeh chun crore 262 man jen a ana kivei. Hiche ga johdoh hen lang hile, Nagaland gamsung jong agam iti ham khat jong achohdoh thei ahin, ahinla tu vangset umtah in Delhi khopi sunga report ana um in, hita chu amanu jong hi Delhi Police hon ana man uve ti chu neocha iga seibe kit u hintin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha houlimna in bol thei ho hintin, igamsung uva Meitei hon pan alah dan ho hi adih adihlou ahivanga chu eihon lunggel inei theilou jeh uva hi, adonbut ding dan chet a idonbut thei jilou jeh uva Meitei hon panlahna anei uva, Kuki chate hi manlou popo point ho pouva hi ihin nokhum khum jeng u ahi ti pa hi, iga sei thei u hintin, tuni Kuki News hin ve a hin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.